Шумбур ӵукнаен шуиськом вазь султэм учкисьёсмылы. Студиын Александр Бикузин. Эфирын иворъёсын адӟытонмы. Вордскем кылэз дышетыны луонлык кылдытэмын луоз мукет регионын улыса но. Дышетон сярысь выль законын калыкъёслы сыӵе эрикрад сётон сярысь гожтэмын луоз. Закон кужмаз пыре 1-тӥ куарусёнысен. Мукетыз воштӥськон — огъякун экзаменлэн сертификатъёсыз 4-5 ар ӵоже уз вужме. Законлэн проектэз дась ни, соин ӵош ик регионъёслы асьсэлэсь ватсэтъёссэс пыртыны кулэ на. Проектэз нырысетӥзэ лыдӟон вуоз вуоно толэзе Кун Кенешлэн сессияз. 19-тӥ куарусёнэ калык кылзонъёс ортчозы, котькудӥз мылкыд карись аслэсьтыз дэмланъёссэ вераны быгатоз. Удмуртиын 250 сӧсыр пиналъёс дорысьтызы потатэк интернет пыр тодон-валан басьтыны быгатозы. Со понна шаерамы дистанционной дышетонъя 15 ужъюртъёслэсь герӟет кылдытэмын. Соин ӵош ик мукетыз ӧр но ужаны кутске. Инвалид нылпиослэн мылкыд каремзыя школаын таза пиналъёсын ӵош дышетскыны луонлыксы кылдоз. Шуныт сётон вакытлы дасясько Камбарка ёросысь Борок каргуртын. Татын выль котельной ӝуто. Со чагыр эстӥськонэн ужалоз. Та юртъёсын улӥсьёс азьвыл сиён дасяно луо вал азьпал нуналъёсты малпаса. Чагыр эстӥськон квартираосын котькуд минутэ бырыны быгатэ вал. Газэз соослы баллонъёсын вайылӥзы. Шугъяськонъёслы чидатэк, тросэз улӥсьёс электроплитаос басьтӥзы, но йырвисён ӧжыт ӧз кыльы. Толалтэзэ квартираосын туж кезьыт возиське. Куд-ог нуналъёсы температура 12 градуслэсь вылӥе ӧз ӝутӥськылы. Вужез котельной мазут вылын ужаз. Ӵыныз быдэс каргурттӥ вӧлдӥськиз, нош тырмыт шуныт ӧз сёты. Но шугъяськонъёс йылпумъяськыны кулэ. Борок посёлок чагыр эстӥськонъя элькун программае шедиз. Ужъёс куинь арлы чакламын. Татын табере газэн эстӥськись котельной ужаны кутскоз. Таиз ар Дэри ёросын интыын ас кожа кивалтонлы сӥзем арен ялэмын. Со улсын пӧртэм ужрадъёс ортчо. Калык огазеяськонъёс понна но нимысьтыз вожвылъяськон радъямын. Соос ёросын 21. Вормисьёслэн нимъёссы Элькунмылэн нуналэзлы сӥзем сӥё-дано ужрадын шараямын луоз. Таяз аре 131-тӥ законлы тырме ни 10 арес, 10 ар, соин ик калык сярысь малпаса, мон одно ик шуысал, калык сярысь, адями сярысь малпаса, ваньмы огазеяськыса, тани кивалтӥсьёс но, депутатъёс но, шуом, калык огазеяськонъёс, адями котыртӥ, адями понна ужан мед пӧрмысал. Кун Кенешын егитъёслэн парламентсылэсь кыкетӥ ӧтчамзы кылдытонъя конкурс азьланьтӥське. Парламентын ужаны 70 пала егитъёс мылкыд каризы. Котькудӥз соос пӧлысь асьсэлэсь проектсэс комиссилы ӵектэ. Туннэ нуналлы 50-лэсь трос пӧртэм пумо ӵектосъёс кылзэмын ни. Егитъёслэсь парламентсэс кылдытонъя конкурсэ пыриське корреспондентмы Вероника Ваулина но. Кыӵе проектэн потӥз егит журналист но адӟымон-а ӵектосъёссы мукетъёсызлэн? Егитъёслэн элькун парламентазы ужаны мылкыд кариз Вероника Ваулина но. Егит журналистлэн проектэз удмурт кылын мерлыко рекламаен герӟаськемын. Вероника таӵе амал пыр удмурт кылэз азинтыны ӵектэ. Та тема туж актуальной и туж кулэ, и куке тани асьмелэн социальный ролик вань ӟуч кылын, а удмурт кылын со ӧвӧл. Мынам потэ лэсьтэме сыӵе егитъёсты люкаме, кин дась ужаны дунтэ, кинлэн вань мылкыдыз со проект бордын тыршыны, лэсьтыны со роликъёсты. Со уз лу телевидениын гинэ, со луоз радиоын но, газетъёсын но, интернетын но, баннеръёсын но, информационный стендъёсын но. Парламентэ 70 пала мылкыд карись егитъёс пӧлысь быръёзы 30-зэ гинэ. Ӝыныез ёрос муниципал кылдытэтъёсысь пыриськозы. Оглом парламентын 60 нылъёс но пиос ужалозы. Нырысетӥ парламент тоже туж умой ужаз, отысь потэм калыкъёс туннэ ужало и правительствоын, и Государственный Советын вань, и соос басьтӥзы, шуом, кыӵе ке заряд, вот, ку ужазы со парламентын, наверно, маке выльзэ и маке валазы. И самое главное, наверно, дасяны кулэ егитъёсты азьланяз улыны. Туннэ нуналлы 50 пала егитъёс комиссилы проектъёссэс возьматӥзы ни. Ужъёссы пӧртэм удысъёслы сӥземын: туризм, ужбергатон, АПК. Комиссия проектэз дунъяку учкиз кулэлыксэ, выль шӧмзэ, туала луэмзэ, аспӧртэмзэ. Очень радует, что нашу молодёжь волнуют такие проблемы, как ЖКХ. Несколько проектов на эту тему, они предлагают совершенно новые решения. Вот. Многие ребята знают о том законопроекте, который уже в стенах Госсовета, это касается ремонта многоквартирных домов, и у нас уже три проекта, и ребята предлагают тоже свои решения. Комиссилэн верамезъя, куд-ог проектъёсты али ик улонэ пыӵатыны луонлыкъёс вань ни, со туж шумпоттытэ. Нылъёс но пиос быгато шонер малпаськыны, егитъёс пӧлын сюлмаськытӥсь ужпумъёсты ӝутыны. Куарусён толэзьлэн кутсконаз ини парламентлэн выль ӧтчамысьтыз ёзчиосызлэн нимъёссы тодмо луозы. Елена Плотникова, Вероника Ваулина, Ильшат Тагиев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Европаетӥ ортчем гастрольёсысь берытскизы Ижкарысь искусствоосъя кык номеро нылпи школаысь эстрадая «Выше радуги» студия. Туала аранжировкаосъя удмурт кырӟанъёс но эктонъёс Эстониын, Финляндиын, Швециын улӥсьёслы туж кельшизы. Режиссёр Геннадий Юсин куинь программа дасяз: «Дыхание небесной росы», «Советский саундтрек», «Майкл Джексон трибьют». Калык куспо гастрольёссы дыръя Ижысь пиналъёслы дуннеысь кизилиосын «Modern Talking» группаен одӥг сцена вылын кырӟаны кылдӥз. Турлэн валтӥсь ужпумез вал нылпи эстрадаез возьматон, пӧртэм выжыысь нылпиосты творчествое кыскон но асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс но удмурт лулчеберетэз дуннелы возьматон. Та нуналъёсы Ижкарын туала калык куиськонъя куинетӥез Россия фестиваль ортчоз. «Кросна» нимам ужрадэ пыриськозы Мордовиысь, Карелиысь, Татарстанысь, Якутиысь, Белгород, Ленинград, Тверь улосвылъёсысь, Пермь но Краснодар шаеръёсысь, Москваысь, Тюменьысь, Екатеринбургысь но Удмуртиысь кибашлыос. 30-тӥ гудырикошконэ Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын куиськемъёсын адӟытон усьтӥськоз. Россиысь но элькунысьтымы усточиослэн ужъёсынызы тодматскыны луоз быдэс толэзь ӵоже. 1-тӥ куарусёнэ чеберлыко киужъёсъя элькун центрын куиськон творчествоя мастерской ужалоз. Отчы пыриськозы Россиысь куиськон удысысь валтӥсь ӧнерчиос, озьы ик Россиысь но Удмуртиысь тодосчиос. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе, котьку сямен, 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.